Hello friends, welcome back to another video. Iten tuna in sei diu chu le WhatsApp hi India a ban tahtah go ham, ahilou le ipi jeh a hung ban go ham, ipi bolkhel suhkhel, ahilou le law suhkeh nei ham ti ho chu hin sei diu hin. Hijeh chun abul a kona chona gei neihin ngaipeh ulang channel a athah nahi lungset tah in like, share, subscribe neibolpeh diu vin o. Kahin tem uve, kipan masang kamin chu le Bonga hin, kakipan ka video ho abul a kona chona gei neihin ngaipeh, neihin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei. Na channel a athah nahi lungset tah in like, share, subscribe neibolpeh diu vin o. Kahin tem uve, direct pan tin. India a hi WhatsApp hi ban tahtah da ham, ahilou le ipi suhkhel nei a government hin ahin suh ban got ham, ahilou le WhatsApp neipa hin ahin India a hi WhatsApp hi a continue bol got lou tam na, what India mi dinga ahin bon got ham ti jong chu um nalai. Amasapen a het diu chu Delhi in, Delhi government in ipi, India government koma ipi appeal bol ham, ahilou le i WhatsApp chungthu a ipi hin sei ham ti le, amasapen a het diu chu WhatsApp a thil kisun khel, thil dihlou kisun forward kibol a mi tamtah kiboina, ahilou a le kithatona jong um thei, ahilou le jat le nam jeh a jong mai thei, ahilou le iti sei na hou thu a jong mi tamtah WhatsApp a kona tua digital hi ta, ja digital ta min man la, thil neo khat ga asuhkhel jeh a chu mi khat kiboi thei, nam khat kiboi thei, religion langsang asuhkha thei jeh a chu cha hi government hin ipi, Delhi government hin chi government koma appeal bol hana. Chi appeal chu hoilai hung lhung a ham ti le High Court na hung lhung ahin. High Court in ipi hin sei ham ti le government koma chu tabang rule sem dinga hin sei na. Cha hi ahin pen ipi ham ti le new change in IT rules for FY 2024-25 kikah a dinga ahi na. Cha hi amasapen a ipi rules hin sem u ham ti le WhatsApp nei India a hi ban ding ahilou le WhatsApp man dih dih a le langa WhatsApp neipa koma chu ipi hin thulhut hin nei ham ti le WhatsApp neipa hin jua sei bang uva chu message ho hi hoiya kona hung kipan ham. Ten tabang message ajeh chu forward min themkhat adihlou um a le min forward bol hina. Mi kitomona ding ham, ahilou mi kitomona ding dei hon forward bol a hin sut jiu he. Chu chu iti kholdoh ham ti le, ajeh chu government kholdoh theilou hina. Ajeh chu WhatsApp hi privacy hoitah a kibol hi a chu min amo kholdoh theilou. Chijeh a chu ipi ti ham chu law, court hin government koma chu langa WhatsApp neipa koma chu India a WhatsApp che ding na dei a hile ipi bol in ti ham ti le langa WhatsApp ahin message pa, amasapen a ahin create pa, ahilou le amasapen a typing hin bol a ahin thotdoh pa chu details ahilou le ipi hin thotdoh ham, ama a kona chu ipi pi hung doh ham ti ho chu pona details chu government koma submit na bol hina ahin ti. Cha hi khat i het diu chu mi thil privacy ahe kiti a, ahilou le en nong privacy, WhatsApp hi privacy hi asukeh poi, ahilou privacy dinga privacy phat a i khat hina mi privacy hi. Tia i gel lou a WhatsApp amang hi i tam mai thei hina. Ahilou kong khat hi mo a i man mai thei hina. Mi tamjo hin privacy hoitah ahi jeh a chu min man hi. Cha hi government chu aneipa ham chun government chu asei ho jouse chu nitpeh hen lang thil mi privacy ho chu i khat na pedoh le privacy um theilou ding tai na. Chu privacy chu aum lou teng le chu min WhatsApp hi hin man lou ding na. Ahin man lou teng le ipi ti dam ti le WhatsApp neipa dinga chu business se thei hina. Chijeh a hi ipi ti ham ti le privacy thil ahin chu hi encrypt um ahin chu hi akichai chai akichai a ti a chu iti sei dam privacy thil um jeh a chun privacy thil hi ken iti nangho kape thei dam na ti chu ahin seidoh hen. Ahin seidoh jeh a hi tua hi ahung viral ta chu India a hi WhatsApp ban tahtah dam, ban lou dam hina, hung ban ding ti hin. Ajeh chu government rules chu anit lou a le chu India sunga chu government in WhatsApp hi ahin chesah lou mai thei na, ahin ban mai thei. Amahon ahin ban lou jong le, ahilou le India a chu WhatsApp che lou dinga ahin sei kit na le langa WhatsApp neipan chu India sunga hi WhatsApp hi ahin chesah lou mai thei na, ahin kha mai thei. Tabang chu hin WhatsApp hi aban tahtah go, ahilou le aban go ham ti chu imacha kisei thei lou lai hina tu dinmun a. Ajeh chu imacha law chu ahung kipass tan hi vang chu ban lou chu WhatsApp neipa le government hin. WhatsApp neipa chun government thu anit na hi le, public support mu lou ding na, public in privacy thil hoitah a i khat jeh a min WhatsApp man hi. Chu aman ahet mai, ahet ding ahin. Chu aman apedoh a le privacy umlou den, privacy umlou min aman lou den na. Chujeh a chu ama hung kicha mai thei in ipi hung ti ding ham vang imacha kisei thei lou lai in, update hung che lou lai in. Kakipah in, hiche video nahin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei na. WhatsApp hi India a ban tahtah ding ham ti agel jouse chun comment a hin nalunggel u hin sei di, nahin sei diuvin kahin tem uve. Kipa in abul a kona jona gei nahin ngaipeh, nahin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei. Channel thah nahile lungset tah in like, share, subscribe bolpeh diuvin kahin tem uve. Kipa.